Ok, maaih hnyouv mbuo daux gaux koi ziangh hoc oc. Laengz zingh Ziouv. Ziouv beu jienv mbuo zungv jiu-baang doic ih ndorm aengx duqv nzuonx taux Ziouv singx dinc daaih, baaux nzung ceng Ziouv, zaangc Diex Ziouv Tungh, weic Ziouv yaac bun mbuo maaih ziouc duqv mbiungc, maaih ziouc duqv nyutc, yaac ih ndorm yaac juangv yaac borngz nziaaux. Tov Ziouv ziux gox yie mbuo duqv Ziouv baengh orn. Gunv hnangv nor meih Ziouv caux mbuo dongh yiem yaac beu mbuo, bun mbuo ih ndorm zoux nyei nyungc meih Ziouv bun mbuo zoux duqv horpc yiem meih Ziouv nza'hmien, zaangc Diex Ziouv Tungh oc. Mienh muoz-doic yaac maaih deix mv duqv daaih, maaih deix mingh nziaauc daaih norm deic-bung fai yaac maaih deix yiem mor, maaih deix yiem biauv. Maaih baengc wuov deix tov Ziouv tengx jienv bun mbuo duqv baengh orn, meih Ziouv yaac bun nyungc-nyungc yiem meih Ziouv nza'hmien bun mbuo haih diev duqv jiex, zaangc Diex Ziouv Tungh oc. Nqaeqv jienv deix wuonh baengc hlaax baengc, bun mbuo jiu-baang doic duqv Ziouv njoux baengh orn. Zaangc Diex Ziouv Tungh, ih zanc yie mbuo oix jiez gorn yie mbuo yaac ziouc Ziouv qaqv caux yie mbuo yietc zungv dongh yiem. Thank you, Jesus. Laengz zingh daux gaux. Amen. Baengh orn ndorm, dauh dauh baengh orn nyei fai? Amen. Mbuo lomh nzoih jiez sin baaux nzung oc. Hnamv Ziouv, hnamv mienh. Ziouv Yesu aac, yie mbungv jienv hnyouv zuov mangc meih, weic zuqc Ziouv ganh se lungh ndiev mingh maanc muotc. Haaix zanc buatc leiz, haaix zanc duqv haiz mba'ong mbui, yiem gu'nguaaic lungh buatc Ziouv zeiv nyei ga'naaiv. Ziouv dongh daaih njoux zuiz-mienh, Ziouv gengh hlo haic, Ziouv gengh hlo haic. Yie longc hnyouv ceng Ziouv dongh daaih njoux zuiz-mienh, Ziouv gengh hlo haic, Fongc horc wuov deix cuotv duqv oc. Zanc mbuo daux gaux fongc horc. Laengz zingh Ziouv, ih hnoi duqv Ziouv njoux baengh orn yietc zungv fu-sux Ziouv yiem Ziouv nza'hmien. Yie mbuo baaux nzung ceng Ziouv taux ndaamv-dingh, yie mbuo oix dingh jienv gapv sin gapv hnyouv fongc horc naaiv deix ziepc gouv nyei yietc gouv zinh nyaanh weic longc zoux Ziouv nyei gong, Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, yaac bun yie mbuo haih longc duqv horpc yiem meih Ziouv nza'hmien, Zaangc Diex. Meih Ziouv yaac ceix nzuonx bun yie mbuo dongh yie mbuo longc cuotv nyei ziepc gouv, meih Ziouv ceix nzuonx yietc baeqv gouv, Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh oc. Maaih bun maiv bun meih Ziouv laengz zingh ih hnoi, Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh. Zanc norm ziouc yie mbuo fongc horc deix zinh nyaanh longc zoux Ziouv nyei gong. Laengz zingh ih zanc norm ziouc fongc horc dor-ziec. Aamen. saau duqv ndongc haaix camv? 30000, right? Amen. Okay, mbuo lomh nzoih jiez sin daux gaux haaix lai nzengc oc. Pastor Dear. Yie nyei hnyouv gengh oix ninh, faaux Ziouv hnangv jai jangx gaax, qaqv lorz wuom hlo. Yie gauh hnamv qiex seix kuv, Ziouv ganh hnangv yie zungv oix buoqc zaangc meih Ziouv. Ziouv ganh zauh yie nyei qaqv gouv yie, bun yie kungx nyungc ei meih nyei za'eix. Yie gauh hnamv qiex seix kuv, meih ganh hnangv yie zungv oix buoqc zaangc meih Ziouv. You're my friend and you are my brother, even though you are a king. I loved you more than any other, so much more than anything. You alone are my strength, my shield. To you alone may my spirit yield. You alone are my heart's desire, and I long to worship thee. Yie hnamv meih gauh camv hnangv, jiem nyaanh kungx Ziouv ganh hnangv bun yie buangh hnyouv. Yie gauh oix jiex meih Ziouv, yaac hnamv meih gauh camv jiex nyungc-nyungc ga'naaiv. Ziouv ganh zauh yie nyei qaqv gouv yie, bun yie kungx nyungc ei meih nyei za'eix. Yie gauh hnamv qiex seix kuv, meih ganh hnangv yie zungv oix buoqc zaangc meih Ziouv. You alone are my strength, my shield. To you alone may my spirit yield. You alone are my heart's desire, and I long to worship thee. Amen. Mbuo zueiz duqv, zanc mbuo mbenc mbuo nyei hnyouv muangx Ging-Sou, mbuo ziqv fin-saeng faaux orqc. Good morning. Baengh orn ndorm. Gengh laengz zingh haic Tin-Hungh. Ih ndorm buatc mbuo mienh muoz-doic buangv nzengc biauv niaa. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Dor-ziec mbuo Tin-Hungh. Mbuo Ziouv Tin-Hungh za'gengh longx haic. Dor-ziec Ziouv nyei en. Yaac za'gengh laengz zingh ninh mbuo dorh nzung nyei guanh dorh duqv longx haic. Mbuo haiz a'hneiv nyei fai? Laengz zingh Tin-Hungh, laengz zingh ninh mbuo baaux nzung nyei guanh oc. Laengz zingh, dor-ziec haic Ziouv nyei en. Ziouv za'gengh longx haic. Laengz zingh mbuo Ziouv. Ih ndorm Za'gengh funx daaih longx nyei ndorm oc. Gengh dauh mienh buatc ziangh duqv nzueic, ziangh duqv longx gau, ih ndorm yiem Ziouv nyei biauv. Mbuo haih a'hneiv nyei fai? Yiem Ziouv nza'hmien a'hneiv yietc zungv gorngv Aamen. Laengz zingh Tin-Hungh oc, dor-ziec Ziouv camv haic. Ih hnoi nyei Ging-Sou yie gorngv taux weic haaix diuc Yesu daic ziepc nzaangc jaax. Weic haaix diuc Yesu daic ziepc nzaangc jaax? Why did Jesus die on the cross? Mbuo hnamv daaih Ziouv Yesu daic yiem ziepc nzaangc jaax weic haaix nyungc fai? Laaix zuiz oc. Okay. Ninh mbuo try to work on screen. Mbuo hiuv duqv weic haaix diuc Yesu daic yiem ziepc nzaangc jaax? Okay, longx haic. Da'yietv, ninh hnamv mbuo, zeiz nyei fai? Da'nyeic haaix nyungc? Da'nyeic laaix mbuo zuiz-mienh oc. Da'faam haaix nyungc? Bun mbuo duqv yietc liuz nyei maengc, zeiz haah? Maaih joux da'feix, mbuo mv zuqc ndortv deic nyuoqc oc. Aamen nyei fai? Laengz zingh Tin-Hungh oc. Yie zuov jienv weic zuqc ninh mbuo mv gaengh bungx wuov jiex niaa. Zuov jienv. Aengx gorngv joux oc, hnoi yie mangc Facebook buatc mbuo m'sieqv mienh ginx dauh mienh mborngz nzuih daaih hnangv zaeng ndiev yie kengx jienv. Kengx gau niouv gau nyei jaa mun nzengc, yaac naaiv jangx zuqc mv zeiz oc. Mbuo za'gengh haih zoux haic. A'hnoi mbuo, laengz zingh mbuo zoux bieiv mienh baeng jienv mbuo m'sieqv mienh jorm haic. Yie mbuo m'jangc dorn naaiv mv hiuv loh. Se gorngv hnangv nor, mv duqv hnangv nor zungv nqaapv doic nzengc. Mv baac buatc mbuo haih gau nyei, mv mborqv zuqc doic mun mv zeiz hnoi. Za'gengh haih haic, dongh mbuo mv duqv daaih deix mbuo gengh piatv mi'aqv lorqc. Laengz zingh Tin-Hungh en oc. Still working on. Okay. Hnangv nor baac yie gorngv jienv mingh oc. Ih ndorm se muangx longx oc. Baengh orn ndorm zien hnamv nyei jiu-baang mienh muoz-doic, yaac a'hneiv zipv ih hnoi mbuo duqv daaih gapv zunv naaiv, maiv zeiz la'guaih daaih fai laaix sic daauh jauv. Good morning, beloved church members, and welcome. Today we find ourselves gathered here not by chance, not by circumstances. Mv baac weic Tin-Hungh nyei qaqv mbuo yiem naaiv, meih caux yie buangh Tin-Hungh lengc jeiv nyei dorngx duqv muangx Tin-Hungh nyei waac. By His divine appointment, we here, you and I, to meet God in this sacred space to hear His word. Zeiz nyei fai? Mbuo ih ndorm mbuo daaih naaiv mbuo haiz Tin-Hungh nyei waac, zeiz nyei fai? Mbuo haiz Tin-Hungh nyei qiex. Aamen. Aamen. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Dor-ziec Ziouv nyei en, Ziouv za'gengh longx haic bun mbuo laanh laanh mienh oc. Yie zatv jiex nor mv cuotv. Da'nyeic, da'yietv ginx weic haaix diuc Tin-Hungh hnamv mbuo, jang yie naaic mbuo mi'aqv. Mbuo hiuv duqv da'yietv nyungc se Tin-Hungh hnamv mbuo oc. Muangx longx. Yo^han Sou da'3 zaang 16 yiemc, Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh cingx zorqv ninh nyei ndoqc Dorn ceix bun ninh mbuo. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn maiv zuqc mietc mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Naaiv se dau a'jang yie naaic gaax, weic haaix diuc Yesu oix zuqc daic yiem ziepc nzaangc jaax? Weic zuqc Tin-Hungh hnamv mbuo. Tin-Hungh bun ninh nyei ndoqc Dorn mbuo njiec naaiv baamh gen siouc kouv siouc naanc. Weic naaiv mbuo cingx haih duqv yietc liuz nyei maengc. Weic naaiv mbuo cingx daaih maiv zuqc mingh deic nyuoqc. Okay, hold on. Thank you. All right. Mbuo buatc taux Tin-Hungh hnamv nyei bun taux mbuo baamh mienh. Da'yietv ginc yiem a'jang, Yo^han Sou da'3 zaang 16 yiemc, porv mengh oc. Da'yietv nyungc, Tin-Hungh nyei nziaamv fai Tin-Hungh nyei hnamv bun taux maanc mienh. Okay, we can keep going now. Okay. Da'nyeic, Yesu siev maengc daic weic yietc zungv njoux en bun taux laanh laanh mienh. He extend his love to all humanity. Jesus sacrificed for all. Salvation is available to everyone. Mbuo buatc taux jangx deix Ging-Sou nyei waac, Yo^han Sou da'3 zaang 16 yiemc se gorngv taux mv deix waac oc. Bun lingh wuonh biaux cuotv maiv zuqc daic, hiuv dingc haih duqv yietc liuz nyei maengc, offers escape from spiritual death, the assurance of everlasting life. Weic zuqc Yo^han fiev naaiv buonv sou gorngv taux Yesu daaih baamh gen se weic haaix diuc? Ninh bun mbuo nyei lingh wuonh biaux ndutv maiv zuqc daic. Ninh yaac bun mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Zeiz nyei fai? Mbuo zueiz zorngh naaiv, mbuo laanh laanh mienh, mbuo oix duqv yietc liuz nyei maengc. Zeiz nyei fai? We all here, sit down here, we want to have eternal life, for everlasting life. Naaiv se mbuo sienx Yesu mienh mbuo haih duqv. Da'nyeic, Yesu ndaam jienv ninh ganh nyei ziepc nzaangc jaax. Ninh mbuo ziouc dorh Yesu mingh bun ninh ndaam jienv ninh ganh nyei ziepc nzaangc jaax cuotv mingh taux norm dorngx mbuox heuc M'nqorngv-Korqv Dorngx, Hipv^lu waac heuc Go^lgo^taa. Yo^han Sou 19 zaang 17 yiemc. Carrying his own cross, he went to the, no, the place, oh, no, it's palace. The place of the skull, which is Aramaic, is called Golgotha. Yo^han Sou 19 zaang 17 yiemc. Gorngv taux Yesu ganh ndaam nyei ziepc nzaangc jaax. Ih hnoi mbuo zueiz jienv naaiv, mbuo ganh yaac oix zuqc ndaam mbuo nyei ziepc nzaangc jaax, zeiz nyei fai? Ziouv Yesu ninh zien ninh zoux tin-dorngh, ninh mv zuqc ndaam ninh ganh ziepc nzaangc jaax, mv baac ninh ndaam weic taux mbuo baamh mienh. Weic taux mbuo baamh mienh yiem naaiv baamh gen, ndaam ziepc nzaangc jaax nyei jauv se maaih haaix nyungc eix leiz porv mengh bun taux mbuo. Lomaa nyei leiz, gorngv taux Lomaa nyei leiz. Lomaa dingc zuiz mienh aapv ninh mbuo ndaam ganh nyei ziepc nzaangc jaax mingh daix guangc. Mbuo hiuv nyei fai? Ndaam ziepc nzaangc jaax naaic oix zuqc daic aqv. Romans requirement, Romans forced condemned criminals to carry their own cross to the place of execution. Zeiz fai? Mbuo mangc gaax, haaix laanh mienh ndaam ziepc nzaangc jaax ninh mbuo oix zuqc daic. Ziouv Yesu ninh benx Tin-Hungh nyei Dorn, he doesn't need to carry his own cross, but he carried the cross for the world, for you and me. See? Mbuo laanh laanh mienh mbuo zuqc ndaam mbuo ganh ziepc nzaangc jaax. Ndaam ziepc nzaangc jaax se maaih haaix nyungc eix leiz bun taux mbuo? What is meaning carrying the cross? Mbuo buatc carrying the cross se oix zuqc mingh condemn oc, dorh mingh dingc zuiz aqv. Weic zuqc Lomaa nyei leiz, se gorngv haaix dauh dorngc ninh mbuo leiz, ninh mbuo zuqc ndaam jienv ninh mbuo ganh nyei ziepc nzaangc jaax mingh wuov m'nqorngv-korqv mbong fai m'nqorngv-korqv dorngx, oix zuqc dingc taux daic. Ninh mbuo leiz se hnangv nor. Lomaa gunv ziuh nyei ziangh hoc hnangv naaic, mbuo Meiv Guoqv deic-bung ni, se gorngv haaix dauh dorngc zuiz nor, ninh mbuo hnangv nor zoux. In America, if the condemn or punishment about criminals, what they do? Mbuo hiuv duqv Meiv Guoqv deic-bung nyei fai? Loz-hnoi ninh mbuo dingc zuiz ninh mbuo hnangv nor. Wuov dorh mingh hnangv nor zoux aac, dorh mingh bun youh oc, longc youh congx daic oc. Mbuo hiuv nyei fai? Ninh mbuo gas chamber wuov, dorh dauh mienh zuiz-mienh mingh dapv jienv wuov, bungx youh bieqc mingh congx ninh ganh daic. Da'nyeic, ninh mbuo aengx maaih lethal injection wuov, ninh mbuo baqv ndie daic aqv. Ninh mbuo mv oix mborqv daic, ninh mbuo baqv ndie ninh mbuo daic. Weic zuqc Meigaa deic-bung ninh mbuo heuc capital punishment nor, ninh mbuo gorngv taux joux waac nyei. Mbuo loz-hnoi Lomaa nyei ziouc dingc se hnangv nor, ninh mbuo dingc zuiz, ninh mbuo zuqc dorh ninh ganh ndaam jienv ziepc nzaangc jaax mingh dingv daic oc. Nyungc zeiv, nyungc zeiv mbuo gorngv taux ndaam ziepc nzaangc jaax beiv taux Yesu zuqc, Yesu zorqv zuangx mienh nyei zuiz ndaam jienv. See, symbolic, carrying the cross symbolize Jesus taking on the burden of sin for all humanity. Ndaam ziepc nzaangc jaax naaiv mv zeiz hungh hec ndaam. Mbuo gorngv yiem naaiv haaix dauh gorngv ndaam ziepc nzaangc jaax hungh hec fai? Mbuo ndaam jiex nyei fai? Are you carrying the cross before? Maaih haaix dauh gorngv naaiv hungh hec nyei ndaam duqv nyei fai? You think this is easy to carry the cross? It's not easy, I tell you. Ndaam ziepc nzaangc jaax, meih maiv zuqc dingc taux daic aqv. Dauh mienh aqv, benx zuiz-mienh aqv, oix zuqc daic aqv. Mv baac Ziouv Yesu ndaam se mv zeiz ninh ganh, ninh ndaam weic mbuo lungh ndiev mienh zeiz fai? Ninh ndaam weic meih, weic yie, weic mbuo nyei zuiz, weic mbuo nyei zuiz la'hopv haic yiem Tin-Hungh nza'hmien, Tin-Hungh mangc duqv la'hopv haic. Mbuo zuqc daic yiem zuiz gu'nyuoz. Saadaan zorqv mbuo ndoh jienv aqv. Mbuo noic mv duqv ndutv aqv. Mbuo nyei zuiz mv haih ndutv aqv. Hnangv nor Ziouv Yesu cingx daaih zuqc daaih ni. Jesus carried the cross for the sin of the world. It's not easy. Mbuo maaih deix gorngv, hungh hec lorqc, ndaam ziepc nzaangc jaax naaic. Hungh hec lorqc. Eix leiz haaix nyungc? Eix leiz yiem naaiv baamh gen mbuo buangh zuqc nyei kouv naanc, mbuo buangh zuqc nyei sic, mbuo ganh oix zuqc diev, mbuo ganh oix zuqc ndaam-dorng. Mbuo zoux nyei zuiz mbuo ganh zuqc siouc kouv. Se maaih ziex nzunc mbuo kouv nyei, mv baac mbuo mv haih bienv bun ganh dauh nyei waac. Mbuo ganh nyei zuiz mbuo ganh zuqc ndaam. Ziouv Yesu zungv mv horpc zuqc daaih ndaam mbuo nyei zuiz, mv baac ninh daaih weic diuc ninh hnamv mbuo oc. Da'faam ginc mbuo gorngv taux Yesu zuqc ding. Taux wuov ninh mbuo ziouc zorqv Yesu ding jienv ziepc nzaangc jaax. Aengx maaih i dauh mienh zuqc ding yiem wuov, yietc dauh yiem bung, Yesu yiem mbu'ndongx. There they crucified him, and with the two others, one on each side, and Jesus in the middle. Mbuo buatc nyei fai? Ninh mbuo dorh Yesu mingh ding naaic kouv haic. Mbuo Ziouv Yesu naaic ninh cing-nzengc nyei, ninh mv maaih zuiz, mv baac ninh zuqc dorh mingh ding yiem zuiz-mienh nyei mbu'ndongx. Wuov deix naaic horpc zuqc daic oc. Wuov deix horpc zuqc daic, mv baac Yesu mv horpc zuqc daic. Zeiz fai? Other criminals, they have to die, but Jesus hasn't have to die because he has no sin, he do no wrong. Mbuo buatc nyei ndaam ziepc nzaangc jaax naaiv mv hungh hec ndaam, mienh muoz-doic aac. Mbuo mv hiuv duqv Yesu daaih baamh gen ndaaih kouv weic mbuo zuiz-mienh. Ninh mv oix daic, mv baac oix zuqc daic. Mbuo jangx duqv nyei fai? Ninh hopv norm zaanv, ninh gorngv mbuo, Die aac, zoux haaix horpc Die nyei eix, tov meih zorqv nqoi norm zaanv. See? Jesus pray. When Jesus pray, say, "Oh, Father, it is not my will, but your will to be done." Maaih ziex nzunc mbuo, mbuo zieqv mv duqv gorngv daic yiem ziepc nzaangc jaax naaiv, laaic duqv hungh heic nyei. Mbuo laaic zuqv Yesu daic naaic hungh heic nyei. It's not easy. Mbuo mangc taux joux waac orqc, Tin-Hungh guangc jienv yie. Muangx longx oc. Leih maiv go njiec aanx buo norm ziangh hoc, Yesu heuc qiex hlo nyei gorngv, Eli, Eli, lama sabachthani? Eix leiz se, Yie nyei Tin-Hungh aah! Yie nyei Tin-Hungh, meih weic haaix diuc guangc yie? Matv^taai Sou 27 zaang 46 yiemc oc. He was forsaken by God. About 3 in the afternoon, Jesus cried out in loud voice, "Eli, Eli, lama sabachthani?" Which means, "My Lord, my God, my God, why you forsaken me?" Se mbuo hiuv nyei. Naaiv kouv jiex nyei ziangh hoc aqv. Mienh ding jienv mbuo fai ding jienv haaix dauh, aav lamh daic nyei ziangh hoc mbuo heuc dauh tengx. Ziouv Yesu ninh zuqc ding jienv ziepc nzaangc jaax. Ninh kouv nyei ziangh hoc, ninh heuc haaix dauh? Hnoi norm ziangh hoc Tin-Hungh yaac mangc mv duqv ninh aqv. Tin-Hungh mangc mv duqv ninh dorn aqv. Za'gengh kouv haic. Tin-Hungh yaac huin hmien simv nqoi aqv. Tin-Hungh yaac mangc mv duqv ninh dorn oix zuqc daic. You see that? Even God can't even look down on his son. Agony, suffering, and dying for the world. Mbuo mangc gaax, hungh heic nyei fai? Ziepc nzaangc jaax naaic, ndaam ziepc nzaangc jaax naaic zuqc mingh ding wuov, mbuo buatc nyei fai? Za'gengh kouv haic nyei ziangh hoc, mun haic nyei ziangh hoc, lungh ndiev mienh nyei zuiz dorh mingh an jienv Ziouv Yesu nyei mba'dauh. Hiuv nyei fai? All the sin of the world, Jesus have to carry on his shoulder. Mbuo haaix dauh zoux duqv? Mbuo buix dien ga'naaiv hniev deix, mbuo zungv mangc duqv taux dorngx a'jaiv guangc aqv. Wuov hnoi yie mbuo yietc zungv bouh maaih norm liuh wuov, the shed over there moving. Maaih deix bouh dangh gorngv jaaix jaaix mun. Go deix heuc deix m'sieqv dorn daaih tengx deix hnangv. Jangc dorn duqv zoux mv njiec dieh aqv oc. Oix zuqc heuc deix m'sieqv dorn caux jienv yietc zungv tengx jienv fong. Gauh heng deix, mbuo bouh norm liuh dorn zungv haih aqc gau, zungv haih bouh mv duqv aqv. Ndaam lungh ndiev mienh nyei zuiz mbuo laaic duqv hungh heic ndaam nyei aqv. It's not easy. Dongh hnoi naaic kouv jiex ziangh hoc Tin-Hungh mangc mv duqv aqv. Se gorngv mbuo nyei dorn, mienh dorh mingh ding wuov nor, mbuo zoux maa mienh mbuo mangc duqv nyei fai? Mbuo souv jienv ken gorngv, a'hneiv daic nyei dorn mv muangx waac cingx ninh daic aqv. Maaih haaix dauh zoux duqv? Haaix dauh yiem naaiv zoux duqv gorngv nyei dorn mv muangx waac cingx ninh daic aqv? Mbuo mv maaih dauh naaic mv zeiz. Ziouv Tin-Hungh ganh zungv mangc mv duqv aqv. Ninh zungv mangc mv duqv. Ninh zuqc simv nqoi oc. Da'hmz ginc Yesu gorngv, Nzoih zunh nor loh. Yesu hopv liuz a'ngunc diuh sui, ninh gorngv, Nzoih zunh nor loh. Gorngv setv, Yesu nyei m'nqorngv hngaqv njiec ziouc dangx qiex mi'aqv. When he had received the drink, Jesus said, "It is finished." With that, he bowed his head and gave up his spirit. Ziouv Yesu qiex dangx nyei ziangh hoc, ninh qiex dangx ziangh hoc, ninh geu ninh lingh wuonh bun Tin-Hungh. Mbuo buatc nyei, mbuo yiem naaiv baamh gen, mbuo qiex a'dangx nyei ziangh hoc, mbuo baengc kouv mbuo qiex a'dangx ziangh hoc naaic, mbuo bun mbuo nyei Lingh wuonh haaix dauh? Mbuo qiex dangx ziangh hoc gorngv, Meih maa, meih hnamv haic yie, yie daic yie bun meih oc nyei wuonh. Maa laengz goux nyei fai? Fai mbuo nyei wife laengz nyei fai? In the last moment, you breath, last breath, you say, Oh, my spirit, honey, I love you, I give it to you. What do you think? Yaac maiv haeqv gorngv ninh. Se gorngv mbuo nor gorngv, O, yie daic aqv. Meih dorngh aac, yie bun nyei wuonh meih oc, meih tengx goux. Yaac maiv haeqv gorngv mbuo. Lungh muonz ninh hnangv nor bueix duqv njormh. Se gorngv mbuo hnangv nor gorngv nor haeqv daic mbuo mv zeiz. Mv baac Ziouv Yesu gorngv, yie qiex dangx nyei ziangh hoc ninh jiu ninh lingh wuonh bun ninh Die. Weic naaiv, mienh muoz-doic aac, mbuo tauv nqa'haav laai nzunc qiex nor, mbuo wuonh mbuo zuqc jiu bun haaix dauh? Mbuo zuqc jiu bun mbuo Tin-Hungh. Zeiz fai? Mbuo yiem naaiv baamh gen mbuo qiex dangx ziangh hoc nor, mbuo gorngv, O Ziouv aac, tov meih korv-lienh yie, yie se zuiz-mienh aqv. Yie taux ziangh hoc yie leih norm baamh gen aqv, yie jiu nyei lingh wuonh bun nyei Ziouv Tin-Hungh aqv. Jiu nyei lingh wuonh bun Ziouv Yesu aqv. Mbuo zuqc hnangv nor gorngv aqv. Se gorngv mbuo mv gorngv nor, dangh mbuo lingh wuonh mingh haaix aac? Nzuonx biauv auv-jueiv maiv longc nzuonx oc. You know that? When you die time, you want to go back to your house? No, they will shut the door. They say, Go away, go away. Mv sienx nyei mienh nor, cuotv faaux an zorqv biauv nqoi, mv duqv daaih nyei biauv. Simv nqoi, go go nyei mingh. Mingh wuov ndaangc zoux liangx-ndeic aqv, mv duqv nzuonx aac. Maaih hungh heix aac. Mienh gamh nziex gorngv zungv fungc aqv niaa. Weic naaiv mbuo qiex dangx ziangh hoc mbuo gorngv, Ziouv aac, yie jiu nyei lingh wuonh bun Ziouv aac. Mbuo jangx ga'naaiv oc. Se gorngv mbuo haaix hnoi taux nqa'haav laai wuov joux waac, mbuo mv dungx gorngv yie jiu bun nyei auv, okay? Mbuo zuqc jiu bun nyei Ziouv Yesu Tin-Hungh. Aamen. Jangx jienv oc, naaiv jienv haic oc. Nqa'haav laai waac. Mbuo mangc taux ninh gorngv zorqv zunh aac, mv joux waac mbuo aengx porv mengh deix oc. Jaauv sung nzengc oc, mbuo muangx longx oc. Se zeix Janx-Gikc nyei waac, telestai naaiv oc, se benx Janx-Gikc nyei waac gorngv taux zaeqv fai korv-zinh zuiz nyei zaeqv daan buangv hnyouv mi'aqv. Pay in full, telestai oc, was the common Greek term used for debts or taxes, in indicating that the debt of sin was fully satisfied. See, Ziouv Yesu gorngv nzoih zunh louh. Wuov joux waac, ninh mbuo Hipv^lu waac gorngv telestai. Se mbuo buatc ninh fai bun buangv nzengc mi'aqv, jaauv sung nzengc mi'aqv, meih zaeqv daan betv guangc duqv aqv. Mbuo hiuv nyei fai? It is finished. Wuov joux waac, Janx-Gikc waac gorngv telestai. Mbuo mienh waac gorngv nzoih zunh louh, fai meih zaeqv daan yie jaauv sung meih louh. Mbuo mv qiemx zeiv wuov. Se gorngv ih hnoi mbuo haaix dauh jaauv sung mbuo nyei biauv, mortgage bun sung nor, bun kuaaiv zeiv daaih sung meih louh, meih mv qiemx zeiv aqv nor. Mbuo nyei zaeqv, mbuo nyei zuiz zaeqv, Ziouv Yesu jaauv sung nzengc mi'aqv. Ziouv Yesu gorngv nzoih zunh nor louh. Yiem ih hnoi mbuo yietc deix zaeqv maaih yiem Tin-Hungh nza'hmien, Ziouv bun nzamv nzaaux nzengc mbuo mi'aqv. Aamen nyei fai? Maaih haaix dauh oix mbuo zaeqv jaauv sung nzengc? Sitv zoqc gorngv mbuo hnangv nor naaic, mbuo mv sung, mbuo mv bun Yesu tengx mbuo jaauv. Mbuo ganh jaauv duqv sung nyei aqv. Mbuo laengz ndaam ziepc nzaangc jaax nyei aqv. Carry your own cross. Haaix dauh zoux duqv? Mbuo zoux mv duqv, ding baav zuqc dien zungv ngauh ngauv nyei oc. Wuov hnoi yie mingh Gaengh Klau, mbietv dien miev, wuov nyungc gaax norm ndaam baav, baav zuqc yie buoz-ndoqv mun gau, mangc mangc mv buatc, mbuo duqv nqimv nyei gu'nyuoz, heuc ninh auv gorngv, Meih mun haic, meih tengx mangc gaax. Zuqc dien duqv youh youh nyei. Mienh dorh domh ding ding jienv, ding jienv, ding jienv, mbuo yiem duqv nyei fai? Hnangv nor Ziouv Yesu tengx mbuo jaauv sung nzengc mbuo nyei zaeqv mi'aqv. Jangx jienv oc. Ih hnoi mbuo mv zuqc daix jai daix dungz, mv zuqc sipv mienv. Se gorngv mbuo se sipv mienv, mbuo yiem jienv zuiz gu'nyuoz nyei. Haaix dauh se buov hung, yiem jienv zuiz gu'nyuoz nyei. Haaix dauh se daix jai daix dungz, yiem jienv zuiz gu'nyuoz nyei. Aamen. Mbuo sienx Yesu mienh mbuo mv yiem zuiz gu'nyuoz. Aamen. Yesu tengx mbuo jaauv sung mi'aqv oc. Da'nyeic, zoux ziangx nyei gong oc. Mbuo gorngv taux jangx telestai fai finish nor wuov, Yesu zoux ziangx nyei gong. Yesu duqv zoux ziangx ninh nyei Die paaiv ninh zoux nyei gong, ei jienv loz Ging-Sou douc daaih nyei waac ninh yiem baamz nyei maengc, yie ganh gorngv dorngc, ei jienv loz leiz-latc gorngv daaih nyei yiem baamh gen nyei maengc oc. Naaiv mbuo muangx oc, English ninh gorngv, Jesus complete the work his Father sent him to do, fulfillment Old Testament prophecies and the purpose of his earthly life. Baamh gen nyei maengc, yie mborqv ndortv norm nzaangc. Mbuo gorngv taux Ziouv Yesu, dongh Tin-Hungh bun Yesu oix zuqc zoux nyei. Ninh daaih naaiv baamh gen, ninh zoux ziangx, mingh taux ziepc nzaangc jaax oix zuqc daic nyei gong ninh zoux ziangx mi'aqv. Yiem loz Ging-Sou gorngv nyei waac nzoih zunh mi'aqv. Jangx longx oc. Yiem loz Ging-Sou zuqc buoqc zaangc nyei jauv, daix jai daix dungz nyei jauv zoux sung mi'aqv. Mbuo mv zuqc daix jai daix dungz aqv, mv zuqc mingh ziec aqv. Ziouv Yesu zoux sung mi'aqv. Siang-Ging-Sou biux mengh Yesu ziec sung mi'aqv. Da'faam ginc aengx porv mengh dongh jangx, it is finished joux waac oc, nzoih zunh loz nor wuov, buov ziec dorng aqv. Muangx longx oc. Naaiv se zoux jangx-hoc loz-ngaengc waac nyei jauv dorng aqv. Yesu se zoux hlo jiex yaac benx nqa'haav laai ziec wuov nzunc. End of sacrifice. It marked the end of the old covenant system as Jesus became the ultimate final sacrifice for the all time. See? Ziouv Yesu jaauv sung mi'aqv. Zaeqv naaic sung mi'aqv. Buoqc zaangc nyei jauv yaac sung mi'aqv. Daix jai daix dungz nyei jauv dorng mi'aqv. Mv maaih aqv, dorng mi'aqv. Yiem loz Ging-Sou nuqv jienv yiem Genesis mingh taux Revelation, Tin Deic Douh mingh taux Lorqc Yaangh Sou, nuqv Ziouv Yesu zoux dorng mi'aqv. Sou guon jienv aqv. Ih hnoi mbuo gorngv Yesu zoux dorng mi'aqv wuov nyungc. Mbuo gorngv benx A mingh taux Z dorng mi'aqv nyungc. Yesu zoux dorng mi'aqv. Aamen nyei fai? Aamen. Setv mueiz oc, mbuo mangc taux oc. Setv mueiz waac, Yesu benx baamh mienh tengx mbuo jaauv zaeqv. Ninh yiem ziepc nzaangc, ninh yiem seix zaangc, ninh maiv maaih zuiz yaac maaih dunh yunh nyei maengc, weic zuqc ninh benx baamh mienh yaac maiv maaih zuiz. Jesus became human in order to pay for our sin. Throughout his life, he was sinless and lived perfectly. Jesus was human without sin. See? Fourth, ninh dorh mbuo nyei zuiz mingh taux ziepc nzaangc jaax tengx mbuo ziec sung. Ninh nangh daaih weic bun Giduc mienh haih biaux ndutv zuiz. He was able to take our sin, sacrifice himself on the cross to pay for our make mistakes. He rose again, because of him, Christian can be free from sin. See? Yesu maiv zeiz jaauv diqv dien, muangx longx oc. Yesu maiv zeiz jaauv diqv dien, maiv zeiz jaauv jienv mingh. Yesu jaauv sung nzengc. Amen. Jesus not only pay some, not partial payment plan, Jesus pay it all. Amen. Yesu tengx mbuo jaauv sung nzengc mi'aqv. Ih hnoi mbuo kungx-kungx daaih sienx Yesu hnangv. Yesu zoux sung nzengc ninh gong mi'aqv. Mbuo daaih sienx ninh, zipv ninh zoux mbuo nyei Ziouv hnangv, mbuo ziouc duqv yietc liuz nyei maengc aqv. Aamen nyei fai? Yiem naaiv baamh gen maaih haaix dauh zoux duqv? Maiv maaih haaix dauh zoux duqv. Maiv maaih haaix dauh tengx duqv. Kungx Tin-Hungh nyei Dorn, Yesu, nduqc weic Ziouv hnangv, haih zoux duqv nyungc gong bun taux mbuo baamh mienh. kungx ninh ganh laengz hnamv mbuo baamh mienh, ninh za'gengh hnamv. Ninh laengz daic weic baamh mienh, ninh za'gengh daic. Ninh laengz bun mbuo duqv yietc liuz nyei maengc, mbuo za'gengh duqv. Aamen nyei fai? Aamen. Mv maaih hnyouv gauh longx jiex naaiv. Give hand, praise the Lord. Laengz zingh Tin-Hungh. Ndaauv nyei mv baac yie gorngv nzengc, yie skip jienv mingh deix. Mv zuqc mbuo maaih taux singx hnaangx aqv oc. Mbuo hiuv duqv ih hnoi nyei Ziouv Yesu nyei gong daaih naaiv baamh gen, haaix zanc mbuo nyanc njuov, maeqv njuov, bouh zaanv, mbuo jangx taux haaix nyungc? Ziouv Yesu nyei hnamv. Mbuo jangx taux Ziouv Yesu daaih daic weic mbuo. Ziouv Yesu zuoqc mbuo nzuonx jaaix haic. Mbuo mv zuqc mingh ndortv deic nyuoqc aqv. Da'hmz nyungc, mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Aamen. Aamen. Jangx jienv oc, mbuo zanc nyanc singx hnaangx singx wuom, mbuo jangx jienv mbuo ganh mv haih guangc mbuo nyei zuiz. Mbuo maaiz mbuo zuiz mv ndutv. Mv baac Ziouv Yesu daaih tengx mbuo jaauv sung nzengc. Ninh mv zeiz jaauv diqv dien, mv zeiz jaauv jienv mingh, ninh jaauv sung nzengc. Aamen. Aamen. Longx haic, mbuo mbenc singx hnaangx cuotv duqv oc. Mbuo norm-norm hlaax mbuo maaih mbuo nyei faam youz mbenc singx hnaangx bieiv, mbuo laengz zingh haic ninh. Haaix zanc liuc leiz norm gong, mbuo laengz zingh Tin-Hungh oc weic faam youz. Faam youz laengz zingh meih, yaac laengz zingh mbuo yietc zungv tengx jienv bouh nyei, yiem hlen tengx jienv oc. Laengz zingh Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo yietc zungv jiu-baang mienh muoz-doic. Mbuo gapv hnyouv daux gaux laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh za'gengh hnamv haic mbuo, bun ninh Dorn Ziouv Yesu daic yiem ziepc nzaangc jaax weic taux mbuo zuiz-mienh oc. Mbuo maaih hnyouv taux Tin-Hungh nyei nza'hmien, haaix norm dorngx mbuo haiz kaav mbuo hnyouv, mbuo gunv daux gaux tov mbuo Ziouv guangc mbuo nyei zuiz. Norm ziangh hoc mbuo gorngv mbuo nyiemc mbuo zuiz, confession time oc, get right with God wuov nyungc. This moment you can pray in your heart. Keep quiet. We just pray, bow our head and talk to God, okay? Yie mbuo tin-dorngh Diex, Ziouv Tin-Hungh aac, laengz zingh haic Ziouv nyei en. Ziouv za'gengh maaih nyungc domh en domh hnamv bun taux yie mbuo baamh mienh, biux mengh maaih Dorn Ziouv Yesu cuotv seix naaiv baamh gen yaac hlo daaih zuqc mingh taux ziepc nzaangc jaax, oix zuqc daic weic taux yie mbuo lungh ndiev mienh. Da'yietv se weic Ziouv hnamv yie mbuo. Da'nyeic Ziouv oix zuqc yie mbuo nzuonx. Da'faam Ziouv bun yie mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc yiem Ziouv nza'hmien. Ziouv aac, zanc yie mbuo zaah yie mbuo ganh ganh dauh dauh mienh nyei hnyouv. Se gorngv yie mbuo nyei hnyouv maaih hnyouv zuiz, ziqc zuiz Ziouv Tin-Hungh, tov Ziouv Yesu baengh fim nyei guangc yie mbuo zuiz. Ziouv aac, Ging-Sou gorngv mbuox yie mbuo, yie mbuo nyiemc yie mbuo zuiz, Ziouv Yesu ziepc zuoqv nyei baengh fim nyei guangc yie mbuo zuiz, fioux yie mbuo cing-nzengc daaih. Yie mbuo laengz zingh haic Ziouv nyei en, Ziouv nyei hnamv. Haaix zanc yie mbuo bouh norm njuov norm zaanv, yie mbuo jangx taux Ziouv Tin-Hungh nyei en za'gengh hlo haic biux mengh bun taux yie mbuo baamh mienh. Yie mbuo laengz zingh Ziouv oc. Yie mbuo dor-ziec dor-ziec Zaangc Diex weic norm njuov taux norm zaanv. Yiem Ziouv Yesu nyei mbuox daux gaux. Aamen. Aamen. Yie haiz Ziouv Yesu gorngv, meih gengh zien-zien mauv haic, taaih Yie nyei hnyouv maaih zuiz buangh nzengc, mv baac Ziouv tengx nzauh nzengc. Ging-Sou gorngv mbuox mbuo, Ziouv Yesu zorqv norm njuov daaih laengz zingh liuz Tin-Hungh, ziouc maeqv nqoi bun ninh sai-gorx fai haengh douh zorqv daaih nyanc aqv. Naaiv se yie nyei sin oc, mbuo zungv nyanc oc. Ziouv Yesu yaac fih hnangv nyei zorqv norm zaanv daaih laengz zingh liuz mbuo Ziouv Tin-Hungh, Ziouv Yesu heuc zorqv daaih hopv naaiv. Naaiv yie se nyei nziaamv liouc cuotv guangc mbuo mienh camv nyei zuiz, mbuo zungv hopv oc. Yietc zuangx jiu-baang gorngv, Aamen. Mbuo hiuv duqv Ziouv Yesu tengx mbuo jaauv zungv mbuo zeqv, mbuo benx njien-youh nyei mienh aqv yiem Ziouv Yesu nza'hmien. Aamen. Aamen. Laengz zingh mbuo Ziouv oc.